Ассаламу Ӏалайкум, кӀентий. Шуьца къамел деш верг ву Халифат 95 олуш волу клан юкъара Дауд бин Джаррахь. Малх дастанчул тӀаьхьа ас яьккхина йолу Ӏела-Юртара цхьаммо зуда яьллина. Аьлча марха дохучу дийнахь ас яьккхина йолу записи дуккха просмотраш яра, хаза дика комментареш яра. Хаза дешнаш мел аьллачун баркалла шуна, Дела реза хила, кӀентий. ХӀинца шуна ма-гарра керла КВ еш ду. Сохраните коды запуска. Дуккха дехарш деш бара соьга, хӀокху веппар тӀе пламегаситель ву ца йина боху. ХӀинца ма-гарра пламегаситель йина. ХӀара со марзвелла меттиг ю, ас сайн позици ларйийр ю. Буьйха лагатта деш ву со. Цхьаъ а чу ца ваьлла, айла. Гириш. Уьш тешберг ца хилийта, хӀара меттиг. ДӀавахьа ву со. А? Пока что дело. И Вау. А вогӀуш ву вай респе. Виса гӀуле ву вай респе. Наггахь цхьацца долу ала луург, ала дезарг дицло. Цундела не судите особо ду-кх вай. Шуна ма-гарра тӀехьа йолу фон, короче, ур Ӏаьржа ю сан, буьйсе ю. Вай вовшаш ма ву. Марха даьстинчул тӀаьхьа 3 де даьлла хан ю. Цундела. Антон, респа вушен. Шаки Прадо. Вай, пон хьажан тӀе. Шайнаш цхьа оьшучунна, да, хьайегӀин шу, цхьа хӀума йикхна. Дим ца кхуш. Дим ца кхуш, ресат тӀе вахана волу ца бехк бари, бари? Бара. Чао. О, хьалагӀаттийна. Баркалла хьуна, со. Все враги убиты. Раунд выигран. Сохраните коды запуска. Раунд начался. Пламегаситель действительно дика хуьлуш хилла, Ханиф вара соьга, тхан кланехь хилла волу, хӀара тӀе хӀунда ца юьлу боху. Аьлчи Амрути боху, Лев аьлла. Ник йолуш ву иза, со воккха цхьаъ валийна. Ресако цхьаъ ву иза, шиъ мед ма ву. Лиса кӀелахь ву шуна, Лиса кӀелахь штурмовик. Ас хӀара вара иза. Вай. Лиса кӀелахь. Я база ву шуна штурм, вай база. Россия вай кӀелахь. Лиса кӀелахь. Лиса кӀелахь. Чу веана ву второй этаж. Интеллект стал, винаг минут. Кхин хӀун ала лууш? Я, ну, я. Керла клане Лиса кӀелахь, машен йолччохь, канал, Лиса кӀелахь, между. Валлахь, урон ма ца яра, меттиг канал чохь ву шуна. КӀеззиг хуьлу шуна меттиг дуй, хӀунда аьлча очередь йоккха ю, рагӀ йоккха ю. Чубахка лууш берш дуккха а бу. ТӀаккха шуна хаьа хӀун вара. Со ресат веш, со дориг ресат ву вогӀу иза. Мича боху? ХӀокху боху. Мы победили. Команда противника уничтожена. Защитите коды запуска любой ценой. ТӀаккха хӀокху играх ловза лууш комментировать деш цхьаъ ву цигахь. Абу Ясир аьлла вара кхаас. Абу Ясир, хӀара игра Warface волчу хаза игра ду хьуна. Хьуна ма-гарра. Скачать муха до, гу до, скачать Warface. Официальный сайт ю, хьагойтур ю хьуна, скачать. Нужный блок гранат. Серьёзно, ник язъела хьуна. Мухьаммад, кодаш йолча ву, Мухьаммад, Мухьаммад, хьалха. Хьалаволуш ву шуна буххулаш. ХП яц. Коды запуска взяты. Ши ХП яц. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Охраняйте коды запуска от врага. Кхо хьалха ду. КӀентий дика ловзуш бу. Раунд начался. КӀентий, ала лууш хӀума дуй шу дӀайоьдуш, запись ю шуна. Даймахке дисталал шу, марнаш къобалдел ца динчу. Виса кӀела ву. Ваважа. Хьош сиха болуш, догӀар къобал ца ди цхьаьна. Я со ца резя. Один. Йо, рес еш, второй этаж. Урон ца йоьцу вообще. Рес еш, второй этаж. Ой, это я ушел. База. Алло, шун лиса. Алло, уже первый этаж. Я. Лиса, я вот первый этаж. Да, да, мел дукха йитта. Первый этаж, да, вон, ша. Мед, рес велани со вай ступенька шош тӀе вон. Хьалвела. Мы проиграли. Враг уничтожил всех наших бойцов. Защитите коды запуска любой ценой. Вай базе хьаеш. Раунд начался. Йос, бетонный, лами бол. Со на подмоге, а иру югу. Гранаточка из сацо. Меч, чу ида. Шин гранату вис. Раш еш, хӀума ца хуьлуш, ну. Раш еш, ина. Валлахи, ца юца, ца урон, на, тиау, тиау. Цхьаммо, защита. Тиау. Давай, цу. Тиау, ушон, вай, тиау. Иса кӀела ушон. Верните коды запуска на базу. Противник уничтожил нашу команду. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Минус я вайс. Раунд начался. Вала, суна тӀе Ӏамийна хьуна цара минус. Халкъа даьвизан со вац ахьа. Эшан дийцар дийцар хьалсинш. Шо вай, да, ши минус, ну. Верните коды запуска на базу. Ого. Шайн рес тӀехь кхаъ еш тӀехь ву шуна. Шайн рес тӀехь кхаъ еш тӀехь. Шайн рес тӀехь. Лиса, лиса, кӀела ву, лиса, кӀела ву, брокер. Брокер. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Декорон. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Раунд начался. А, Рома, вот захватил. Пацан. Фишка чё, та ушел. Фишка чё, та ваьхна. Вай, оккха далечкана юрда дуй. На подмоге хьара гӀоли ду вай. Меч ма ду вай, меч. Меч юьйш ву самый ведущий. Чоьхь ду, да, дохун. Шорт пун. Верните коды запуска на базу. Россия. Ой, ну, хала, хала. Кхоьрчу лучу аллучу. Коды запуска потеряны. Да, докси агоша, сумна кайтака. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Пацан, конечно, не. Раунд начался. Халосан ишцир лоуш вала. Лани баьхкинаш, сац беш. Кела, раш, шо. Кел баьхкина игру. Иса кела. Раш, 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 раш. Бойс. Никш. Ала и уццал тӀе ечча, кураттиг. Кураттиг чу, эс, эс, кураттиг чу волиш, мед. Мед кураттиг чу волиш. Сабадила, аман. Ой, я Аллах, дойла, и хиш. Герсат волуш сон. Мы проиграли. Наша команда уничтожена. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Раунд начался. Ислам, Ислам, спаун, а вала меча. Аула меча. Раш ю домик. Домик чу хвост, домик чу гранат. Со вийна, хьо. Сейчас я вам броня, ну. Мед, ресать веса, а, ну, О, кишка чу вогӀун. Ты та у я, а. Первый этаж, первый этаж, я ушел, Ресать, ты хейлса. Медан ресать. Первый этаж. Мы победили. Команда противника уничтожена. Шуна ма-гарра, кӀентий, оха бой хьаяьккхи, бой хьа дика дакъа лоцуш бара хӀорш хьагуш болу шуна кӀентий. Хьовсана Дела мел деш вега вара Дауд бин Джаррахь. Ассаламу алайкум.